En ce moment, j'ai peur. Oui, j'ai peur. De quoi j'ai peur? Je ne sais pas. De tout. De rien. J'ai peur. Oh, je n'aurais jamais aussi peur que Wabasso, le lièvre. Lui, il mourait de peur 10 fois par jour. De quoi il avait peur? Une feuille qui tombait, ça le faisait sursauter. Une branche qui craquait et il s'enfuyait. Il courait, sans savoir où il allait, sans rien voir. C'est pour échapper à la peur qu'il avait quitté sa forêt d'érable. Il était parti dans le grand nord, là où l'hiver change l'eau en pierre, où le sol est blanc, le ciel noir, où règne le silence. C'est ce calme que le lièvre avait choisi, mais il avait emporté la peur avec lui. Alors, comme avant, il fuyait, il courait. Un jour, en courant ainsi, Wabasso est tombé dans un trou. Oh, le trou n'était pas profond, mais il y avait quelqu'un dans le trou. Quelqu'un qui a attrapé la queue de Wabasso. En ce temps-là, il faut dire que le lièvre avait une longue queue qui balayait le sol derrière lui et effaçait ses traces. Wabasso, il a senti cet être inconnu qui tenait sa queue dans sa mâchoire. Il s'est débattu, il a réussi à se libérer dans un effort désespéré, mais il a laissé sa queue à l'adversaire. C'est depuis cela que les lièvres n'ont qu'un tout petit moignon de queue. Wabasso, le lièvre, au moignon de queue, a bondi hors du trou. Il a couru comme il n'avait jamais couru. Il était à bout de force. Il a fini par s'écrouler dans la neige, mort, presque mort. Du haut de son rocher, le grand corbeau l'observait. « Wabasso, te voilà encore mort !» Wabasso a ouvert un œil. Il a vu le corbeau. Il l'a supplié. « Grand corbeau, cache-moi, sauve-moi. Un être terrible me poursuit. C'est un affreux djibi. » Le djibi, c'est un esprit. Il peut être bon ou méchant, ça dépend. Oh, ce djibi, tu dois l'inventer. Qu'est-ce qu'un djibi pourrait bien faire d'un lièvre? Me manger? Regarde, il a déjà dévoré ma queue. Et c'était vrai, la queue de Wabasso avait été arrachée. Alors le grand corbeau a caché Wabasso entre deux rochers, il l'a recouvert de neige. Et il avait à peine fini que le poursuivant est arrivé. Oh, c'était pas un djibi, mais c'était un gros renard. Un gros renard qui a demandé au corbeau s'il n'avait pas vu un lièvre. Le grand corbeau a indiqué de l'aile l'est et il a dit « Je l'ai vu, il courait très vite, il allait par là. » Le renard a reniflé. « Je sens l'odeur du lièvre, mais il n'y a pas de traces dans la neige. » Oh, c'est parce que ce lièvre, il courait si vite qu'il ne touchait pas terre. Si tu as quelque chose à lui dire, tu peux te dépêcher. Le renard a repris sa course. Quand il a eu disparu, le grand corbeau s'est tourné vers la cachette du lièvre. La neige bougeait, tressautait, tellement Wabasso tremblait là-dessous. « Tu peux sortir. Ton djibi renard est parti, tu n'as plus besoin de te cacher. » Wabasso a rampé hors de son abri. Il faisait pitié. Le corbeau l'a plaint. Ça doit être fatigant d'avoir tout le temps peur. J'aimerais t'aider, mais je ne sais pas comment. Wabasso était tremblant, mais plein d'espoir. Grand corbeau, tu es plus puissant que n'importe quel djibi, que n'importe quel renard. Alors, emmène-moi dans un endroit où je pourrais vivre tranquille. Tu dis vrai,
la moelle de mes os tourne en eau, mes entrailles rétrécissent, la peur me mange le cœur, je suis très malheureux. Le corbeau réfléchissait, mais quel endroit serait assez tranquille pour toi? Même ici, dans le grand silence blanc, tu ne connais pas la paix. À moins d'aller sur la lune, il n'y a pas de lieu plus perdu et plus désert. Le corbeau plaisantait. Mais le lièvre a crié, « Oui, corbeau, emmène-moi sur la lune. » Mais tu serais tout seul. C'est triste de vivre seul. Grand corbeau, je t'en supplie, emmène-moi là-haut. Mieux vaut être seul et tranquille qu'en compagnie et mourant de peur. Le grand corbeau a emporté Wabasso vers la lune. Il l'a pris sur son dos et il s'est envolé dans le ciel noir. Il volait haut, il volait encore plus haut, il volait toujours plus haut. Quand la lune a été toute proche, il a crié « Saute !» et Wabasso a sauté. C'est en arrivant sur le sol de la lune qu'il s'est fendu la lèvre contre un caillou. C'est depuis ce temps-là que tous les lièvres ont la lèvre supérieure fendue. Le grand corbeau est retourné sur la terre, sur son rocher. Mais peu après, le renard est venu le voir. J'ai vu le lièvre que je cherchais. Il habite la lune. Il m'a fait signe de venir, mais je n'arrive pas à sauter assez haut. Mon ami, aide-moi à le rejoindre, je t'en prie. Le corbeau n'aimait pas le renard, et encore moins ses ruses. Il est resté pensif, puis il lui a dit qu'il pouvait l'emmener là-haut, mais que le voyage était très dangereux. Il lui a dit qu'il aurait peur. Le renard, c'est tout juste s'il n'a pas éclaté de rire. Peur, moi, mais je n'ai peur de rien, ni de personne. Bon, alors monte sur mon dos, nous allons partir. Le corbeau, emportant le renard, s'est envolé dans le ciel noir. Il volait haut, il volait encore plus haut. Il a demandé au renard s'il voyait la terre. Je la vois, elle est grande comme un lac. Le corbeau a volé encore plus haut. Tu vois la terre? Oui, elle est grande comme l'entrée de mon terrier. Le corbeau est monté encore. Tu vois toujours la terre? Oh, je la vois à peine. Elle n'est pas plus grande que l'empreinte d'une de mes pattes. Le corbeau a crié, « C'est bien, nous sommes arrivés, saute !» Le renard a sauté, mais il n'est pas arrivé sur la lune. La lune, elle était bien plus haut. Le renard, il est tombé encore. Il est tombé sur la terre où il s'est rompu les os. Le grand corbeau a regagné son rocher. Par les nuits de pleine lune, il voit là-haut son ami Wabasso, qui lui fait un signe de ses longues oreilles. Vous aussi, vous pouvez voir le lièvre quand la lune est pleine, quand elle est toute ronde. Peut-être qu'il vous fera signe, parce que là-haut, il n'a plus peur, mais il est tout seul. Il est tranquille, mais il est seul. Moi, quand je regarde le lièvre, les nuits de pleine lune, il me fait signe aussi, et il me dit que la peur fait partie de la vie.